Hello po, parahan mga taga-Irayan, mga taga-probensya. Ngaging tatamay hadton ibang lugar, adi po hingkanta. Gintatawaan, ang amiyakan, han ibang lugar. An irasiri, uy atara ata, taga-Iraya. Pati tamhit sura, ngantang paglakad, irapagin tatamay. An irahiniring, nga mas tuhay hira, diri nira aram, nga kami mga magyaman, ang taga-Iraya. Maghusay ng mga gwapo, bisingain, gintatamay, gintatalumpikus, hinihimo kami nga taramayon han mga chismosa. Kamutangan, bis kami hingain, diri na papirtip, diri na paurhip, ayaw-ayaw pagtamayan, ang taga-Iraya, kay hamatahan Diyos, paprihula kita, bisan iba-iba, ang tunuhan yakan, pareho ang tunay at tinutumban. Mga syudad o probensya, sa danggod magkaurusan. Ayaw-ayaw pagtamayan, ang taga-Iraya, kay hamatahan Diyos, paprihula kita, bisan iba-iba, ang tunuhan yakan, pareho ang tunang at tinutumban. Taga-syudad o probinsya, sa danggod magkaurusan. Hello po, kami po ang mga taga-Irayan, nasiringa ato. Char.